Hola, amigos y amigues. Voi de viaxe na compañía aérea Olaya Air. Préstame bien esta compañía. Son peratentos. Bonos díes, good morning, afáyese n'Olaya Air. Welcome to Olaya Air. ¿Veis qué atentos? Bonos días, good morning. Nun pue entrar col bolsu. Good morning. ¿Eh? ¿Nun puedo llevar el bolsu? Non, good morning. Ai. Nun pue entrar con sombreru. Good morning. ¿Eh? ¿Col sombreru tampoco? Nun pue entrar con gafes de sol. Good morning. Ah, nun me gusta nada esta compañía. Nun viaxo más con Olaya Air. Fálayos la comandante d'Olaya Air. Entamamos la maniobra de despegue. Abrochen los cinchos. Los Bolechas. Un viaxe n'avión. Ajá, yá acabé l'avión. ¡Qué guapu quedó! Mira, tatá, ¿a que paez un avión de verdá? Yo soi la comandante. ¿Nun sabes qué ye un comandante? El comandante ye'l que guía l'avión. Oh, oh. Meca, Olaya, fixisti un avión. Ah, ¿déxesme conducilu? Yo sé guiar camiones y autobuses. Non, conduzo yo, que soi'l comandante. Si quies, pues ser l'auxiliar de vuelu. Ah, ¿y qué fai un auxiliar de vuelu? Los auxiliares de vuelu son los que atienden a los pasaxeros nel avión. Dícenyos ónde han de sentase, llévenyos el periódicu y dányos l'almuerzu. Ah, préstame muncho ser auxiliar de vuelu. Pero has de saber inglés. Nos aviones viaxen munchos pasaxeros estranxeros. Pero yo sé muncho inglés, Olaya. Mira, one, two, three, four, five, six, seven. Esos son los númberos. Has de saber dicir bonos díes pa recibir los pasaxeros na puerta del avión. Ah, bonos díes. Bonos díes. Bonos díes. Sí. Que nun se me alcuerda cómo se diz bonos díes. Good morning. Ah, sí, good mona. Good mona non, Xabel. Good morning. Good morning. Venga, yo soi la comandante y tú yes l'auxiliar de vuelu de la compañía aérea Olaya Air. Yo siéntome na cabina y tú atiendes los viaxeros nos asientos. Bien. ¡Guau! ¡Un avión! A min aseméyaseme un helicópteru. Ye un avión. ¿Nun ves que tien ales? Yo soi la comandante. Y yo soi l'auxiliar de vuelu. Good morning. Yo quiero viaxar nel. Yo tamién. Podéis viaxar, pero habéis de dir pal aeropuertu. Atiende, Xabel. ¿Sabes cómo has de recibir los pasaxeros? Home, claro. Recíbolos na puerta del avión y dígoyos: "Bonos díes, good mona". Good mona no. Good morning. Ah, sí, ye verdá. Good morning. Ya llegamos al aeropuertu. Yes, airport, airport. Bonos díes. Bonos díes, good mona. Mona, mona sedráslu tú, Xabel, nun insultes, eh. Disculpe, señor, quixi dicir good morning. Bonos díes, good mona, quiero decir, good morning. ¿Ta? Ah, sí, ta, good morning. Good morning. Good morning, Xabel. I'm English and I go to Cancún holidays. Good morning. Ai. ¿Y agora qué facemos, Olaya? Agora fálo-yos yo. Ah, bien. Señores pasaxeros, bonos díes. Good morning. Fala-yos la comandante. Abrochen los cinchos. Vamos despegar. Vamos aportar a Cancún dientro d'una hora. La compañía aérea Olaya Air desea-yos bon viaxe. Parece un avión de verdad. Yes, yes, it's beautiful. Abrochen los cinchos. Good morning. Tamos na pista central, preparaos pa despegar. Eh, tengo fame. ¿Nun dan el almuerzu nesti avión? Good morning, la compañía Olaya Air convídalos al almuerzu. Tenemos sándwiches de quesu, sándwiches de salchichón y sándwiches de xamón. Yo quiero sándwich de mermelada de piescu. Good morning, de mermelada de piescu nun tenemos, tenemos los de quesu, de salchichón y de xamón. Señores viaxeros, vamos a atravesar una zona de turbulencies. Gárrense bien. ¿Turbulencies? Good morning, ya pasaren les turbulencies. Pos yo quiero un sándwich de tortilla francesa. Good morning, de tortilla francesa nun los tenemos. Tenemos los de quesu, de salchichón y de... Good morning, señores pasaxeros, dentro d'un minutu posamos en tierra nel aeropuertu de Cancún. La compañía Olaya Air agradez-yos que viaxaren nel nuesu avión. Abrochen los cinchos, good morning. Mamá, papá, ¿queréis facer un viaxe n'avión? ¿N'avión? ¿Entós tocóvos un viaxe nun sortéu? No. ¿Entós tocaríavos un viaxe n'avión nun concursu de la tele? No, no. Ye una sorpresa. ¿Queréis viaxar n'avión? ¡Home, claro! Préstanos viaxar pola vida. ¡Avión! Good morning.